Alhamdulillah, Al-Habib Ali radhiyallahu anhu, beliau menjelaskan bahwasanya berdoa kepada Allah semoga Allah menguatkan hubungan kita dengan Allah diperkuat. Sebab seorang hamba kalau hubungannya dengan Allah udah bagus, sudah kuat, maka tiap saat, tiap waktu dituang anugerah oleh Allah Ta'ala kepada hamba tersebut. Subhanallah, bagusin. Ihfadillah yahfadka. Jaga Allah, Allah jaga kita. Mendekat kepada Allah Ta'ala handle urusan kita. Ibn Adam, ati'ni. Man ata'allah, ata'ahullah. Wahai anak Adam, itu barang siapa yang taat kepada Allah, Allah taati dia. Allah Ta'ala turutin apa yang dia mau. Apa yang dia mau dikasih, diturutin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Jadi orang soleh, maka urusan kita dihandle semuanya oleh Allah Ta'ala. Ente gak perlu pusing, gak perlu siapa yang gak perlu puyeng. Tahu beres. Ya Allah atur, ya Allah atur. Hamba udah tinggal tidur, selesai beres. Gak usah puyeng. Allah udah ngatur. Ente tahu beres. Tulus dalam beramal. Wah, ambil kesempatan dari sisa bulan Ramadan yang kita punya ini. Ini bulan Ramadan udah tinggal sisa sedikit. Bentar lagi habis. Ambil kesempatan kita dari sisa bulan Ramadan. Wa illa bulan semuanya sama. Bulan tuh yang nyiptakan bulan Allah. Penciptanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anugerahnya Allah gak bisa dibatasin. Cuma ada di bulan tertentu, di momen tertentu, di waktu tertentu lah. Fadlullah gak terbatas. Gak terikat dengan waktu tertentu. Tiap saat, tiap waktu. Ramadan saingan banyak. Akan tetapi kalau bulan-bulan yang lain gak ada saingan. Anugerah Allah ente makan sendiri, telan sendiri. Ambil tuh ampunan Allah buat ente sendiri. Rahmat Allah ente sikat sendirian. Nah, kalau bulan-bulan Ramadan saingannya banyak. Yang ini sholat, ini ngaji, ini zikir, ini tarawih, ini tahajud, ini qiyam, ini ngaji Quran, ini zikir. Sebanyak-banyaknya. Ini i'tikaf. Akan tetapi kalau bulan-bulan yang lain banyak yang lalai, banyak yang berpaling. Ambil itu anugerah sendirian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu berapa banyak orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, giat, semangat, menyambung ketaatan kepada Allah Ta'ala tiap saat, tiap waktu. Itu ruhnya diterbangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ruhnya dia tiap saat tuh mendapatkan anugerah dari Allah Ta'ala. Setiap nafas. Di sana bihamdillah qad alana syukra ala ni'amin la astati'u laha hasra. Fama sa'atun marat alayya wa lahzatun min al-waqti illa jaddadat indiya al-bushra. Beruntung tuh orang. Berapa banyak tuh di momen-momen yang semacam ini. Orang yang jauh didekatkan oleh Allah. Yang terputus disambung oleh Allah. Semoga Allah Ta'ala berikan anugerahnya kepada kita. Dijadikan ini bulan tidak berlalu, melainkan kita sudah dipenuhi. Ya, segala celah yang ada di dalam hati kita dipenuhi oleh rahmat oleh Allah, oleh anugerah Allah, oleh cahaya dari Allah, oleh pemberian dari Allah. InsyaAllah kita semuanya bisa ketemu bulan Ramadan lagi tahun depan. Ini udah malam 26, besok 27, udah tinggal hitungan jari aja. Bukan jari di semua kaki, tangan kaki, enggak. Tinggal satu tangan aja. Tinggal hitungan jari aja. Bentar lagi habis. Tapi buat orang-orang tertentu anugerahnya enggak habis. Sampai ke kuburan, masih lanjut terus. Ya Rabb, Allah yanfa'ana insyaAllah. Bi'auliyaina wa sulahaina. Ya, aduh, fenuk rufaq. Khalid Ahmad kalam. Kalimham qalil. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره وعلم مورد كل مخلوق ومصدره وأثبت في أم الكتاب ما قضاه وسطره اطلع على عمل المسيء
ستره وقبل توبة العاصي وعفى عن ذنبه وغفره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المعصومين صلاة وسلاما نرقى بها على ذر اليقين وادخلنا بها مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. فينبغي علينا أن نتحقق بالتوبة في هذا الشهر الكريم. قد مضت 26 ليلة من هذا الشهر العظيم وما تبقى معنا إلا القليل، 4 أيام، والأعمال بالخواتم يا أحباب. نسأل من الله تعالى أن يبارك لنا فيما تبقى من هذا الشهر الكريم، وأن يعيد علينا من عوائد هذا الشهر، وأن لا يخرجنا من هذا الشهر إلا بذنب مغفور وعمل متقبل مأجور، وأن الله ينظر إلينا نظرات تصلحنا بها من كل جانب، وأن الله يصفي قلوبنا يصفي مشروبنا، وأن الله يحنن علينا روح هذا النبي الكريم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بجاهه الفخيم عنده سبحانه وتعالى، وأن الله يرزقنا الأدب مع الصالحين، والله يجمعنا أعوام بعد أعوام، سنين بعد سنين، والله يرزقنا اغتنام هذه المجالس والأدب فيها. وإن في هذه المجالس يا أحباب ما يتنزل عطايا وهبات من المولى سبحانه وتعالى ما لها عد وما لها حصر. الشان كل الشان في الأدب وفي حسن الظن. يقول سيدنا الإمام عبد الرحمن بن فقيه علامة الدنيا عليه رحمة الله ونفعنا به: وكم بحسن الظن من إمدادي قد ناله من كان ذا اعتقادي. الله يا أخواني بحسن الظن في الصغير وفي الكبير، فإن في حسن الظن عطاء وفير وخير جزيل، وما قمنا إلا امتثالا لأمر طلبا للنظر، وما كان لمثل أن يتكلم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والعفو منكم. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan anugerahnya kepada kita. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan para sahabatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, katakan wahai Rasulullah bahwasanya wahai hamba-hambaku yang israf, yang melebihi, yang sudah keterlaluan di dalam berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun. Barang siapa yang datang kepada Allah dengan bertaubat kepada Allah, maka akan diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah SAW beliau bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala membentangkan karunia-Nya, ampunannya di malam hari untuk mereka orang-orang yang bermaksiat di siang hari. Dan di siang hari pun Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu membentangkan rahmatnya, anugerahnya, ampunannya kepada orang-orang yang bermaksiat di malam hari, sehingga tidak ada waktu melainkan orang-orang tersebut yang datang kepada Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taubatnya. Sehingga di majelis-majelis yang seperti ini kita berharap untuk mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga beruntung kita dihadirkan di majelis yang seperti ini. Namun kita perlu adab di dalam majelis, husnudzan kepada siapapun, bahwasanya di dalam majelis diturunkan ketenangan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah memandang kita dengan pandangan karunia-Nya, kasih sayangnya kepada kita, sehingga kita menjadi orang beruntung di dunia dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdhalus salatu wa taslim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, enggak kerasa sudah malam 26. Puasa kita udah 25 hari kita jalankan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima puasa kita dan Allah Ta'ala kabulkan segala doa kita. Mengingatkan daripada dekatnya, daripada hari raya. Terkadang kita sudah lupa dengan ibadah kita, sudah lupa dengan puasa kita. Yang kita tunggu adalah hari raya. Kapan hari raya, kapan lebaran? Emang kita udah ngamalin apa sampai menunggu lebaran tersebut? Apa yang kita menangkan di dalam lebaran kita kali ini? Apakah ibadah kita itu diterima sama Allah Subhanahu wa Ta'ala atau tidak?
Apakah dari kita ada yang sudah menyiapkan daripada kewajiban yang mungkin sebagian orang melupakannya? Apa itu? Kewajiban daripada membayar zakat. Ini sudah di malam-malam seperti ini patutnya seseorang sudah membayar zakat, zakatul fitr. Itu dikatakan seseorang itu amalannya itu mu'allagah baina sama wal ard. Di atas langit sampai bumi itu amalannya belum terangkat, masih nyangkut. Sampai kapan? Puasanya, ngajinya, sholatnya, sampai ibadah zakatul fitrah dia dibayarkan. Jika sudah ditunaikan zakatnya baru amalan diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Zakat fitrah di waktunya dimulai dari awal permulaan malam pertama bulan Ramadan. Sudah diperbolehkan untuk membayar zakatul fitrah. Kepada siapa diwajibkan? Kepada setiap individu umat muslim. Baik lelaki ataupun perempuan. Baik dewasa ataupun anak kecil. Baik tua ataupun muda. Semuanya diwajibkan membayar zakat. Bagi siapa? Bagi mereka yang hadir mendapatkan daripada waktu di bulan Ramadan dan mendapatkan waktu daripada bulan Syawal. Maksudnya gimana? Pada saat terbenam matahari terakhir di hari bulan Ramadan, orang tersebut dalam keadaan hidup, dalam keadaan sehat, afiat, hidup, maka diwajibkan baginya zakatul fitr. Jadi kalau ada orang meninggal dunia, kapan meninggalnya? Di pertengahan bulan Ramadan, nggak wajib bayar zakatul fitr. Atau dia baru lahirnya kapan? Malam hari raya, habis sholat isya atau habis sholat maghrib, baru lahir. Nggak wajib dia membayar zakatul fitrah. Tapi selain itu diwajibkan membayar zakatul fitrah. Anak kecil belum puasa, belum sholat, udah wajib bayar zakat fitrah selama mendapatkan daripada bulan Ramadan dan bulan Syawal. Oh Ustadz Habib lahirnya sebelum maghrib, di hari terakhir bulan Ramadan lahiran, terus azan takbiran. Ini gimana? Ini juga diwajibkan membayar zakatul fitr. Tapi belum punya uang dia. Yang wajib bukan dia, ayahnya, walinya. Siapa daripada orang tuanya yang membayarkan zakatul fitrah. Diniatin buat anaknya, dikeluarin zakatul fitrah. Sebab ini adalah hak yang Allah Ta'ala wajibkan bagi setiap hamba-hamba Allah yang ada di muka bumi. Habis itu dibayarin zakat fitrah kepada fugara dan masakin. Daripada 8 asnaf yang disebutkan di dalam Al-Quran. Nggak tahu orangnya nggak ada di mana. Alhamdulillah banyak tempat yang menerima zakat. Ada masjid, ada musola, ada warga daripada panitia zakat fitrah di sekampung ataupun di RT RW. Alhamdulillah bisa diwakilkan kepada mereka. Bawa beras dari rumah, niatin berasnya. Habis diniatin bawa supaya mereka membagikannya. Atau bingung takarannya, cari masjid yang udah siap, udah nyiapin takaran, ente beli itu zakat. Jangan ente niatin dulu, ente beli dulu. Ente beli dulu itu beras, habis dibeli, dibayar, baru ente niatin zakat. Jangan main asal diniatin begitu aja tanpa dibeli. Beli dulu, itu beras siapa? Ente mengeluarkan dari diri ente atau punya masjid ente keluarin. Ente beli pakai uang ente, baru ente niatin. Setelah itu ente wakilkan kepada masjid ataupun kepada RW atau RT untuk membagikan zakat tersebut. Diperbolehin kapan? Dari awal pertama bulan Ramadan. Yang paling afdal waktunya malam Id. Malam Id itu udah banyak yang mengeluarkan zakat. Paling afdal sebelum sholat hari raya. Sholat hari raya jam 6 ente keluar, habis subuh jam 5 ente bawa zakat. Ente cari orang fakir, itu paling afdal ente yang kasih sendiri. Tapi kalau nggak dapat bingung, udah pada mudik, udah pada nggak ada orang fakir udah nggak ada, udah susah nemu ini, ya sudah dari malamnya. Ya sudah dari seperti ini, hari-hari seperti ini, seminggu sebelum Ramadan keluarin zakat fitrah. Seminggu sebelum lebaran keluarin zakat fitrah. Keluarin zakat fitrah dari hari-hari seperti ini. Tapi jangan sampai terbenam hari raya dan kita belum mengeluarkan zakat fitrah. Maka itu hukumnya haram. Bahkan dikatakan oleh sebagian ulama, kalau habis sholat aja udah makruh. Dihitungnya itu sudah makruh setelah sholat hari raya. Hati-hati dengan perkara zakat. Ini daripada rukun Islam kita. Kita jaga dari sekarang. Kita pastikan membayar zakat dengan niat yang betul kepada orang-orang yang berhak menerimanya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima segala ibadah kita semua. Amin ya Rabbal Alamin. Allah Allah